martangiang mahita. Asini rohama dihamu doho dame sia debata mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan agabe jamita di partangiangat tatikion ima na dienet sian buku ni panurirang Jeremia bidu 30 sada mamuka sian ayat 30 sada rodi ayat 34. Hujahama dihita tapai hutihu madibagasan rohat tabe songonoma hatan itu hatta. Idama narodo aka ari sugut ninna Jahoba. Pukau kuma padan nai baru tupinopar nisi Israel dohot tupinopar nisi Juda. Dada songon padan nahu baheni na julu tua puna sida. Uju nahu takup tangan nasidai lahu manugihon nasida ruar sian tanu Misir. Hape diose nasida do padan nahu baheni. Atik pe ahu harajaan nasida nian ninna Jahoba. Ai odo padan si bahenok kutupinopar ni si Israel. Dung salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonok kumapati kutubagasan ati-ati nasida. Jala surat tonok kudui tubagasan rohana sida. Asa ahu gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsokku. Jadi dangbe pudaan ni sahalak donganna. Manang dohonon na tu hahaanggina songonon tadahamu majahoba. Aitung saluhut na sida tumada au sugut tole na mekmet tole na magudang sian na sida ninna Jahoba. Ai marpamuati du sugut rohaku mida hajahaton na sidai jaladang be ingotokku dosa na sidai. Ima hatan itu hatta. Dihamuaka dongan saha porseaon, dada na kebetulan dibahen guarni bibeltai, guarni bibeli, padan narubi, dohot padan nai baru. Perjanjian lama dan perjanjian baru. Sengaja dui. Perlu taboto bahwa inti hatani debatana tersurat di Bibeli ima padan perjanjian. Holani dang sembarang perjanjian. Dang sekedar agreement manang persetujuan atau persepakatan antara dua belah pihak. Dao. Alai covenant. Juga berarti perjanjian, tetapi perjanjian yang kudus. Dakya dido agreement perjanjian kudus. Covenant do. Roma sahalak namardongan dido matudongan na. Halo dongan. Mangalang migomak kita marsugo da tulapun ni opung ni sitaronggal. Jamualu mahita pajupang disi. Ninnay bana madok tudungan nay. Oke, ninna dongan nay mangalusi. Marjaji magwarnyon. Marjaji nasida na mardongan mangalang migomak. Alai marjaji mangalang migomak tutu adul marasing do itu sumpah manang jaji nanidok ni sahala dokter ditiki angkat sumpah ibana. Manang ditiki pengangkatan ni ibana gabe sahala dokter. Marasing dui tu sabta marga nanidok ni sahalak tentara. Marasing dui tu jaji setia sehidup semati nanidok ni penganten ditiki pamasu-masuoni. Marasing dui tu jaji mangalang migomak nak kining. Terlubi jaji manang padan nanidok ni penganten nak kining. Ima nanidok na covenant janji yang kudus padan nabadia.
Aha huroha bedana. Molo jaji mangalang migoma nakiningan ternyata dang jadi dang rodongan na marjaji paling dota dok. Ngasalay bana. Asalay. Dia salah. Bikin janji tapi tidak ditepati. Alay molo halak naung marhasohotan. Jala marpadan na ikon satia sahat tunamate. Na so jadi sirang ia so sinirang ni hamatean. Hape dang setia, dang satia. Malah gabe selingkuh. Ini bukan hanya salah. Melainkan dosa. Jadi tabereng akamang dohot tamuinang parasinganna. Molo gabe batal nakim mangalang migomak dohot dongan. Buidui dimaklumi. Lalu apa bedanya salah dengan dosa? Hamu kadongan molo kesalahan buidu dikoreksi manang diperbaiki. Oleh siapa? Oleh yang bersangkutan. Misalnya nakining dang jadi mangalang migomak sesuai dohok jaji nasidei. Kabuidu pe di hari lain. Buidu pe haduan, buidu pe marsugut, buidu pe minggu naro. Alai molo dosa dang bui dikoreksi. Dosa hanya dapat diampuni. Dan yang berhak dan mampu mengampuni hanya satu, yaitu Tuhan. Manusia memang bisa memaafkan, tetapi hanya Tuhan yang bisa mengampuni. Karena itu kita selalu berdoa, ampunilah dosa-dosaku. Hamu kadongan sahapor siaon, hubungan antara orang Kristen dan Tuhannya adalah hubungan dalam perjanjian. Hubungan perjanjian. Ada ikatan perjanjian yang kudus. Alai dang bui halak Kristen marmiam-miam di si. Dang bui anggap enteng. Kenapa? Karena Allah amat serius dengan perjanjian ini. Tindakan dan sikap Allah kepada kita sangat ditentukan oleh apakah kita setia atau tidak terhadap perjanjian itu. Atong molosongoni ahado isini padat tadoho debata. Didok nakid diturpuk tai di ayat 30 ai oddo padan si bahenok kutupino pernisi Israel. Dung salpu akka arion. Ninna Jahoba. Lehonokku mapatikku tu bagasan ati-ate nasida. Jalas surat tonokku do itu bagasan rohan nasida. Asa ahu gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Jadi isi ni padat tadohok debata ima. Ahu gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Aku akan menjadi Allah mereka dan mereka akan menjadi umatku. Jadi molo didok nakid di ayat 30 sadai pukau kuma pada naib baru, aku akan mengadakan perjanjian baru, sasitongna danga dong naib baru di si. Ai idu sian na julu. Sian zaman pada narubi satu pada naib baru. Dari perjanjian lama sampai perjanjian baru. Ido isi ni pada ni. Holani itu tu didok. Lehonok kumapatikku tu bagasan ati-ati nasida. Jala surat tonokku itu bagasan roha nasida. Jadi tidak lagi ditulis pada loh batu. Tidak lagi ditulis di dalam kertas, di dalam buku, tetapi ditaruh dalam batinya dan ditulis dalam hatinya. Sekali lagi tidak cukup hanya ditulis pada loh batu atau pada kertas, tetapi ditaruh dalam batinnya dan ditulis dalam hatinya. Hamu kadongan sahapor siaw. Ahu gabe debata nasida. Imanak kiningan isini pada tai doho debata.
macai tabu bigion. Siani gabe taboto adong jaminat di hita. Mabuan hita tu sada kepastian atik pe meragam na ikon adopata. Allah bersedia menjadi Allah kita sekalipun jalan yang kita jalani sedang naik turun. Ketika kita sakit, Allah mau jadi Tuhan kita. Ketika kita gagal, Allah mau Tuhan kita. Apapun keadaan kita, Allah mau menjadi Tuhan kita. Tuhan tidak main-main dengan janji ini. Ahu gabede bata nasida. Jadi manang nasongo dia, manang aha penata adupi, Tuhan bersedia menjadi Allah kita. Alai hamu kadongan sebagai konsekuensi didok nakiningan nasida gabe bangsok. Ahu gabe debata nasida konsekuensina nasida gabe bangsok. Jadi molo tuhat taira de gabe tuhata, Tuhan itu bersedia menjadi Allah kita, konsekuensina ima hita ikor radi gabe bangsona. Ima kontrak. Ima padani. Molodang ya udah kontrak batal. Aidang mungkin holan sepihak. Molo adong kontrak dang sepihak. Molo adong namar pada dak sepihak. Molo adong namar jaji dak sepihak. Aidang adong lapatan na didok rupani, saya mau Anda menjadi orang tua saya. Tetapi saya tidak mau menjadi anak Anda. Ini kan cuma enaknya sendiri. Suaksongonido dang marguna molo say menuntut istri tu suami asagabe suami na burju hape inatai takang na sumalin. Jadi molo dituntut akai nata amatai burju bahamu petong akai na burju matu amata. Jadi ikor burju do. Unak sada burju sada takang. Molo didok au setia, hope setia. Molo ibana setia, au pe setia. Ido halak namar padan. Ido halak namar jaji. Jala ido na mengikat kontrak. Iku burju do hamu paditai. Inna karuas rupani. Oke, tangadong masalah. Burju pe ham. Iko burjudo hamu akaparhaladui nina ruas. Oke, burjudo akaparhalado. Alai hamu pe akaruas iko burjudo. Una kolam menuntut akaparhaladuna, menuntut akapaditana. Hape ibana takang na sumalin. Jahat na sumalin. Songonido halak na marpadan. Marpada do debata dohot tita. Radido ibana gabi tuhata, hita piatong radima gabi bangsona. Gabi bangsona burju maradupon ibana. Amin. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan. Dihatam napaingoto kami. Asa huingot kami pada nami maradopoko. Ayang gohonu nga marpada tuhami. Naradido ho gabe debata nami. Atong nang hami piatong radima gabe bangsom. Urupi hami Tuhan dihagalion nami na jujut mangalausi badan naung hudu ko kami. Gabe akka jolman na satia mahami. Jolman na uduk tu paretam. Jolman na uduk tu hatam. Jala na hot di padan. Jala hot di perjanjian. Pasu-pasu hami Tuhan. Pasu-pasu nang saluhu na ruas ni huriam. Pergugui hami diragam ni akaulaon nami. Diragam ni pernguluan nami. Bae mahatamon marurat. Jala marperbue di bagasan ngulu nami.
asa diperbui hona kaperbui na dengkan. Moliate madiho. Amin.